Hasteo sikok mangkhor markhe akarjak, bubagra khor aklio sikok mangkhor akarmani jarwi tongkosong tongnai lukurokni nok nogo sikok mangkhorok habwi salbrum manwi khwnwi khokjakmani koktwma kasui phai tongo. Phiyaba swngmung hinkhe police rok tongwibo tamoni bagwi aswk sikok mangkhorok manwi khwnwi khoklai tonglai mankha. Sikok mangkhorok bai manwi khwnwi khokjakmani koktwma kasui phai phirokha. Patimung lai thangja pha salo horo Doleshwar 8 number road amchio tongnai Pradip Bhattacharya ni nogo sikok mangkhorok hapmani koktwma kasui phaikha. Koktwmao sai mankha, Pradip Bhattacharya sak naijaknani bagwi Hyderabad o nok nukhungni borokno twiwi thangjak tongmani a jorao sikok mangkhorok sep manwi nok bukcha manwi pha salo horo Pradip Bhattacharya ni nokni dogaro rijak tala swbaiwi nok bisingo habwi TV, gas cylinder tei Godrej rok swbaiwi rangmarokni manwi khwnwi khogwi twlang thangkha. Koktwma manwi thang sogwi kha Salka thanani police. সকাল 9:30টার দিকে থানাতে একটা চুরির ঘটনা গেছে। এখানে দলেশ্বর, রোড নাম্বার 8/16। তো এই খবর অনুসারে আমরা আইলাম, আইসে দেখি প্রদীপ কুমার ভট্টাচার্য তাইনে অ্যাকচুয়ালি চিকিৎসার জন্য মনে হয় বাইরে গেছে, ঘর খালি আসলে। তো তার আত্মীয় স্বজনরা এসে, আত্মীয় স্বজনরা দেখলো, গ্রিল ভেঙে ভিতরে ওই শোকেসের দরজা ভেঙে এখানে জিনিসের সব তছনছ করা, আর একটা টিভি আর একটা গ্যাস সিলিন্ডার। তো মালিক তো নাই, মালিকের কাছে তো কি কি নিছে কি এখন বোঝা যাচ্ছে, টাকা পয়সা আছে কি না। তদন্ত। হ্যাঁ। ঘটনা, আমার কাকি শাশুড়ি সকালবেলা ফোন করছে, আমার এটা শ্বশুর বাড়ি, আমার শ্বশুরের নাম প্রদীপ ভট্টাচার্য, ওনারা হায়দ্রাবাদ গেছেন চিকিৎসার। তো কাকিমুনি ফোন করছে যে দরজাটা খোলা দেখতেছে, হয়তো চুরি হয়েছে। তো আমরা আয়া দেখলাম, ঘরে ঢুকে দেখলাম, দেখার মধ্যে এখন টিভিটা আমরা দেখতাছি না, আর একটা সিলিন্ডার, আর গোদরেজটা ভাঙ্গা, গোদরেজের মধ্যে যা সামগ্রী আছে সব লণ্ডভণ্ড কইরা ঘরের মধ্যে ছিটানো। তো এখানে কি আছে না না আছে এটা ঠিক কইতে পারতাছি না। তারপর পুলিশকে খবর দিলাম, পুলিশ তারা আইয়া সেটা তারা এখন ইয়ে করে নিতেছে আর কি। নিরাপত্তা তো এখন রাত্রেবেলা না, শুধু দিনের বেলাও নিরাপত্তার অভাবেই আমরা ভুগতেছি। কারণ এই এলাকার মধ্যে আতঙ্কেই আছে মানুষ, যতটুকু জানি আমরা। চোরের উপদ্রব প্রচণ্ড এবং এটা খুব সম্ভবত নেশা যেভাবে বাড়তাছে, এই নেশার প্রভাবে এই চুরিটা। হ্যাঁ? এটা দলেশ্বর 8 নম্বর। এই গেটটা খোলা, ফুল তুলতে আইছি, আইয়া দিয়ে এই গেটটা ধাক্কা দিলাম, দিয়ে ঢুকলাম, এই দরজাটা একটু ধাক্কা দিয়া দিয়ে দরজা খোলা। তখন আমি ভাবছি যে নিশ্চয়ই চোর আইছে, ওই আমার ভাসুরজিরে ফোন করলাম, তাই আইছে আর কি। কি কি নিয়ে গেছে বলতে আমরা দেখার মতো টিভিটা দেখতেছি নাই, ঠিক আছে, টিভিটা নাই, আর একটা সিলিন্ডার, কিন্তু মালিক আইলে, তারা আইলে পরে বোঝা যাইব আর কি আসলো আর কি। প্রদীপ ভট্টাচার্য, প্রদীপ ভট্টাচার্য। এটা দলেশ্বর, দলেশ্বর আর Khulumkha hasteni lukurokno, norokni bagwi belai kheno kaham sep tubui phaikha Saint Joseph Hospital, West Noabadi, Amtali, Agartala, West Tripura. Hasteni phataro thangya karwino hayung beremni sakduk naikani sep naharwi mano belai kheno rang kisa baino. O hospital o sal brumno general OPD o sakduk naijago. O hospital o X-ray, khi, swtwi, cough test khlainani bagwi nangmaswk sep sap tongo tei test khlai rwjago. O hospital o hatibar thwgwino eba every week no kisaswk chongjak salo bwrwirokni bemuk naikwrwng eba gynecology, surgery, urology tei bukung khunju totra naikwrwng doctor rokbo phaiwi sakduk naiphaio. Tei abo simiya o Saint Joseph Hospital o tal brumno Chennai ni specialist doctor rok phaiwi orthopedic, neurology tei urology bemar rokno phaiwi naiphaio. Abono karwibo o hospital o latest technology bai dal bidal bemar rokni operation ni facility bo tongo tei separate AC, non AC room nawi sakduk naijaknani sepbo manthogo. Haikhe tai tamo lerwi tongsinai phaidi. Kaham hayung beremni sakduk sep manani muchungkha khe eba teibo sina muchungkha khe kwrwngdi tolao eba khamao rwjak kokduk number o. Kokduk number 7085256702 tei kisa kokduk number 9612998562. St. Joseph's Hospital, Agartala is a growing hospital with advanced facilities. The hospital started with minimum facilities in 2015, and from this humble beginning, over past 10 years, it is slowly grown to 20 bedded hospital, providing quality care to all sections of people at affordable cost. We provide best quality care to the patients. Our focus is to give holistic care to all who enter here with compassion and love. OPD facilities. General OPD, Monday to Saturday, 8 AM to 7 PM. Surgical OPD, Sunday, 8 AM to 10 PM, Wednesday, 2 PM to 5 PM. Gynec OPD, Saturday, 4 PM to 6 PM. Ortho and Uro Specialist OPD, monthly once. ENT OPD on call. Cancer OPD every month, second Tuesday. We have inpatient facilities both for male and female and special rooms with AC and non-AC. OT facilities with post-operative ward and ICU care. Diagnostic facilities available in our hospital: digital X-ray, ECG, and ultrasonography, and all types of blood investigations and urine tests are done here. Khulumkha, Saint Joseph Hospital Agartala, omo kaisa kaham hospital, oro kaham treatment wngo, operation facilities rok tongo, every month Chennai ni specialist doctor hai oro treatment khai paio, kubuni hospital rokni swlai oro kisa rang bai no kaham treatment wngo, all types of investigation, blood test, X-ray, scan wngo, 24 hour doctor facilities tongo. Taibo kaham khe sai mannani bagwi chini hospital o phaiwi visit khlai mano. Hambai.